Вай хӀора а ву-кха Делан Элча веза бохуш, багахь маттаца къамелаш деш ду вай. Делан Элча веза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца веза кху хаттарша, кху хаттарша жоп лур ду вайна. أمرك حبيبك بأن تغض بصرك فلا تنظر إلى المتبرجات. Хьайна дукха веза бохуш хила волчу Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нехан зударшка хьежа хьарам дина-кх хьуна. Хьо вуй те хьайн бӀаьрг Ӏалашбеш? Хьо вуй те Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амар кхочушдеш вуй те хьо, бусалба вежарий, юкъайолу делахь а? Вай телефонаш хьа а гулйина, хӀокху чохь болчеран телефонаш хьа а гулйина, вай телефонаш проверка йича, валлахи, биллахи, таллахи, АллахӀ Дала хӀара юрт лаьттах яхийтале, чохь къемат де ма ду. ХӀоранна хаа ма хаьа вай телефонаш хьал ду. Дуй вай Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амар кхочушдеш? أمرنا أن نترك الغيبة والنميمة، فهل تركناها؟ Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀийбат ма делаш вай баьхна хилча, мотт эладита ма леладелаш баьхна хилча, дитиний вай? Валлахи, биллахи, таллахи, ца дитина. Мотт эладита доцург хӀумма дац вай юьртахь. Зударшкара хьан ма баьккхина вай боху? Хьалха зударшкахь кадахь дийцаре, тахана тезеташкахь кегарш дуьйцуш ду иза. Делан Элчан весет вай кхочуш ца динарш. أمرنا أمرا مهما وهو صلاة الفجر في جماعة. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдина-кх, мунафикъ стаг воцург виснарг ша верриге Ӏуьйра ламазехь жамаӀатехь хир ву аьлла. Шу мичахь ду? Ӏуьйра ламазехь жамаӀатехь ду шу? Валлахи, биллахи, дац. Делан Элча везий вайна? Делан Элчанна тӀаьхьа ваьзар дуй, бусалба вежарий? Дац шуна. أمرك أيتها المحبة بالحجاب، فهل ارتديت؟ Ай, Делан Элча веза бохуш хила йолуш йолу бусалба йиша, аса Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн духар тӀедоху, хьайн духар тӀедоху, хьайн дегӀан меженаш ма гайта, хьайн чӀор ма гайта бохуш хилча, нисделлий те вай? كلكم راع ومسؤول عن رعيته. Вай жоп дала дезар ду шуна, вай дӀа ца хьулбелла хила болуш болу зударий, вай дола ца деш хила болуш болу зударий, массарах а вай доьзалех а, вай йижарех а, вай йоӀарех а. ХӀунда аьлча Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу хӀора а ву шуна, шен Ӏуналлех жоп дала дезаш ву шуна. Кхин дуккха хеттарш дича, бусалба вежарий, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весеташ вай кхочушдеш дац. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна тӀедехкина хила долуш долу белхаш, иштта оьцуш дац вай, нислуш дац вай. Делан Элчано вайна ца магийтина хила долуш долу белхаш Ӏаддуьтуш дац вай. Вовшех луьйш ду вай. Массо а хьакъ йийци вай, массо а хьехам би вай. Делан гергара нах, эвлаяашна сипаташ дийци вай. Шина шарахь хьехам бича, мичахь ду шу, вай бусалба вежарий? Мичахь ду вай нисдала? АллахӀ Дела оьгӀазвахарий те вай? АллахӀ Дела оьгӀаз вахане ву-кх вайн. ХӀунда ву хаьий шуна, шина шарахь бина хьехамаш хьан ца лаьтта дела? И Дела оьгӀаз вахана ву-кх вайн. Да дац вайн, мала дац вайн, баркалло яц вайн, машар бац вайн. Да висийла, кхин тӀом дӀабалахьара, проверкаш чу вехаш хила болуш, гӀазкхи дӀабохалахь, кхин хӀумма ца езар бохучу хенахь. Эцу хенахь вай хила йолуш вайнаш хьаяккхийтайша. Эцу хенахь вай дам тӀом эца аьтто боцуш вай миска долчу хенахь. Вай эцу хенахь ойланаш муха яра, миччу хенахь дала кийча а долуш. Деле а везаш, Делан Элче а везаш дара вай, тахана паргӀато а еанчу хенахь, хьакха маше а хиллачу хенахь, даьхни а хиллачу хенахь, паргӀато а хилча, машар а хиллачу хенахь, ша верриге зина деш ву вай, дукхах берш. Къаркъанаш муьлуш ду вай, таблеткаш муьлуш ду вай, вовшех гӀийбаташ деш ду вай, мотт эладитанаш лелош ду вай, тӀаккха вай бусалба ду бохуш, питаш буттуш ду вай. Вай баккъалла нисдала деза, бусалба вежарий. Новкъа ду-кх вайн. Новкъа ду-кх вайн Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццул дина хила долуш долу весеташ тӀе ца етташ, оццул ийманаш вайгара дӀадевлла хилча, хӀара хӀун ду те? ХӀара къематдийнан билгало ю-кх. Къематдийнан билгало ю-кх, къематде хӀуттур ма дац дуьнен чохь АллахӀ волуш цхьа стаг волуш. Аьлла хилча, шен тӀе доьдуш ду шуна, бусалба вежарий, шайн синош хьалха дакъалацна жоьжахатенах. Цхьа а шеко йоцуш, ша валар вай догӀур долуш ду шуна. Делан Элча везаран билгало, уггар хьалха билгало ю шуна, Делан Элчано шайна тӀедиллина хила долуш долу боху кхочушбар. Оьзда хилар, тешаме хилар, гӀиллакхехь хилар, шен ден-ненца дика хилар, тешаме хилар, шен мотт оьзда болуш хилар, АллахӀ Далла Ӏибадат деш хилар, буьйсанна вижина Ӏаш ца хилар, тахӀажжуд ламаз деш хилар, марханаш кхобуш хилар, гӀийбат деш ца хилар, мотт эладита лелош ца хилар, къонах хилар. Иза ду шуна дин, ислам, и ду шуна. Делан Элчанехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза хила долуш хилар, ша дерриш а дара шуна. Уьш хьаэцайша боху вай, кхин ма ца боху. Къонахой хила деза вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху вайга, бусалба вежарий. وما آتاكم الرسول فخذوه. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза Делан Элчано шайга дӀакховдийнарг ша дерриге хьаэцийша боху вайга. وما نهاكم عنه فانتهوا. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна ца магийтинарг ша дерриге хьадитийша бохуш хилча, вай маца тоба дан дохкуш ду, вай маца нисдала дохкуш ду, вайн Делан Элча хьа а веана, хӀокху метте дӀа а хӀоьттина, хьехам бийр бу моьттуш ду шу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано шен къамел дитина хӀокху хьала волволчун къамел дан. И Делан Элча вайн юкъехь воллуш санна, цуьнан дешнаш лардан дезаш ма ду вай, цуьнан весеташ лардан дезаш ма ду вай. Вайн юкъехь ма ву иза. ХӀунда аьлча Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дай кхачарх тхуна вахьа диллина хила долуш долу дин вайн юкъехь ду, иза цхьана а дена долалур долуш дац, дӀадаккхалур долуш дац. Вай нисделчхьана, вай ца нисло-кх. Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннате ца нисло-кх вай. Делах кхерар дац-кх вайгахь. Ихлас боху хӀума да дац вайгахь, дӀадаьлла ихлас боху хӀума. АллахӀ Дела реза вархьама деш хила долуш долу хӀумангахь долу, цӀена хила долуш долу ният да дац-кх вайгахь. Ша егге моттаргӀина, ша егге рияъ хила вай хӀун хуьлуш долу те? ВаллахӀи, хӀаллак ма хилахьара вай. И хьала хила болуш болу баланаш Дала юха ма лахьара вай. И тӀемаш-м гена бац шуна. Вай телевизоре хьоьжуш ма ду, и тӀемаш-м, и зуламаш-м, и халонаш-м, и бомбаш хӀинца а цхьана нахана тӀеетташ ю шуна. И АллахӀ Дела оьгӀазвахана юха тӀеэттарий те вай? «لئن شكرتم لأزيدنكم», ма боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Ша дина хила долуш, шайна делла хила долуш долу ниӀматашна шукур делаш, ша кхин сов догӀур ду шу. Нагахь санна шукур ца дахь, ша ниӀмаш дӀаоьцур ду шуна, и паргӀато дӀаоьцур ю шуна, шуьга делла хила долуш рицкъ дӀаоьцур ду шуна, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Тахана вай куралла лелхаш дохку вай, куралла лелхаш дохку вай. Оцу весалла волуш волу АллахӀ Дала баккъала а Делан Элча везар лойла вайна. Оцу весалла волуш волу АллахӀ баккъала а хила долуш долу ийман лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة». ХӀай ийман диллина нах! Шаьш ийман диллина ду бахахь, ислам дуьззина тӀеэцийша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу АллахӀ Далла оьшуш дац вай деш хила долуш доӀанаш, вай дохуш хила долуш сагӀанаш, вай деш хила долуш ламазаш АллахӀ Далла охьадала, хьаладала хӀума дац, массо а хӀуманах кхачий ву сийлахь волу АллахӀ Дела. Вай дай оцу АллахӀ Деле хьашт хилла шуна. Вай дай оцу АллахӀ Делан къинхетаме хьашт хилла шуна, бусалба вежарий.